iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu yako mwe mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika bari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya ku mugabane wa Aziya bari ngaho ku mugabane wa Afrika muri South Africa Zambia mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vya Kenya Uganda mu bihugu vy'ibibanyi mu buraruko mu Rwanda mu burengero muri Congo no mu buseruko muri Tanzania abari ngaha mu gihugu cacu Burundi intara amakomine imitumba ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye mwese ndabahaye kaze fyonda subscribe ni bukoresha ururimi rw'icongereza canke ni bukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone hamura tuja ngaha iburyo urafyonda no kwa kano kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikiraho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezwe kari karavugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi rero idosiyo ya Bunyoni yavyukije ibindi bintu vyinshi yanyeguruye ibinyegezwa vyari vyaranyegejwe n'abategetsi impfu zitandukanye za mpfu nyinshi Bunyoni yaragiye yagirizwa ko yazigizemwo uruhara ni mu gihe ivyo vyose vyatanguye kuzuka Arengiyome Bunyoni arabona ko natavuga ukuri azovyirengera wenyine bikazoja ku gatwe wenyine ntihagire uwundi abibazwa vyose bakazobimugerekako ni mu gihe rero Bunyoni yahisemwo kuvugisha ukuri kose akavuga ukuri kwamye aho yasavye muri sentare ko yagomba kuburana ku murango ku mugaragaro habona abo bamwagiriza ko yagerageje kwica umukuru w'igihugu vyose akabishira ahabona abamwagiriza impfu zitandukanye bose bakamenya ukuri kw'abategetsi karibo bagandagura bagambana bakagandagura bamwe mu bo batavuga kumwe n'ubutegetsi ngo Bunyoni rero arabona ko ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye atawundi bugomba kwikiza bugomba kwikura atari General Arengiyome Bunyoni karabona ko ari we abangamiye ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye kandi ngo umutegetsi arikiza buri umwe wese biboneka ko amubangamiye akamukura mu nzira atakundi kumukura mu nzira ni ukumwica ni ukumugandagura Bunyoni rero nawe arabona ko umwanya n'umwanya ubuzima bwe bushobora kuhazimanganira yatanguye kuvuga umuco ngakurikije ivyo yabonye vyashikiye General Adolphe Nshimirimana na Lieutenant General Atanazi Kararuza ivyo vyose ngo vyaramuhaye icigwa arabona ko rero uko Petero Nkurunziza umuhisi Petero Nkurunziza yikijije General Adolphe Nshimirimana akikiza Lieutenant General Atanazi Kararuza yahora ari mu biro vyiwe vya Petero Nkurunziza mu kubatera ibisase ku miduga yabo nk'uko vyagiye biragenda ibiduga vyabo babitegaga ambuskade hama bagaca babitera amakompura nawe rero ngarabona ko atakindi cyari gisigaye atari ukumugandagura ngo inama yari yakozwe ingingo yari yapfunditswe muri iyo nama kwari ukwica General Arengiyome Bunyoni bikozwe n'ubutegetsi bakagwi k'abagenero kari hafi y'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye hamwe nabo mwiperereza inyuma rero yuko bamwe mu bagenero bifashishije harimwo abagambanye bari basanzwe ari inshuti na Bunyoni umugenerali wa mbere ni General Ntigurirwa Sirasi yatumye General Nizigama Emmanuel Murantunga Emmanuel Ndayiziga niwe yatumye acashika kuri General Arengiyome Bunyoni amubwira ko umugambi wo kumugandagura wamaze gufatwa wamaze gusinywa n'umukuru w'igihugu ko bagomba kumwikiza bakamukura mu nzira Bunyoni bamubwiye ko agomba gukora ivyo akoze vyose ibishoboka vyose agahunga akava mu gihugu akagenda Bunyoni yanse kumva mu kwanga kumva yaraciye ahunga ava iwe muhira aja mu ntara ya Bujumbura muri zone Mubone aho rero yaciye anafatirwa
Mu gufatwa rero nyuma yaje kumviriza ko urugo rwiwe baruteye barusatse kandi ibintu vy'agaciro vyose vyari mu rugo iwe muhira vyaciye bipakizwa birajanwa ibitanda, ameza, amatuwarete, amahera, amazahabu, ibindi bitandukanye nyine bikoze cane cane mu nzahabu vy'ubutunzi Bunyoni yari atunze iwe muhira vyose vyaciye bipakirwa imodoka z'igipolisi n'iz'iperereza baca barabitwara. Muri ico gihe hari hateguwe ko Bunyoni nafatigwa iwe muhira baca bamugandagura bakavuga ko mw'idosiye yagerageje kugwanya inzego z'ubutegetsi n'inzego z'umutekano hama bagaca bamurasa. Iwe muhira bavuze ko bahatoye ibigwanisho, ivyo vyose nivyo bari baciye bagenda bitwaje bagomba kumwagiriza ko ari ivyo yari atunze iwe muhira. Muri sentare rero barabimwagirije, Bunyoni yaciye ababaza ibiranga ivyo bigwanisho n'inimero z'ivyo nyene bigwanisho n'ukungene bavuga ko yari abitunze. Iparike yaravuze ico yishura kuko nta bimenyetso yari yatohoje ngo igende yateguye neza ukungene bagomba kwagiriza General Alain Guillaume Bunyoni kuri ivyo vyaha bitandukanye, hoba ivyo gutunga ibigwanisho atabirekuriwe n'amategeko, ivyo kugerageza kwica umukuru w'igihugu akoresheje amangetengete, nawe kandi n'ibindi vyaha vyo kunyonya itunga ry'igihugu yaciye yagirizwa. Bunyoni rero kuri kino gihe ngarabona ko atakindi gisigaye atari ukuvuga ukuri, ngo kuko natavuga ukuri abene Burundi, abarundi muri rusangi n'isi yose ntago bazohava bamenya batahura umuco ku mfu zitandukanye zagiye zishikira bamwe mu bategetsi bakomakomeye cane cane ababaga batariko barahuza umugambi n'ubutegetsi bwabaga buriho. Ubutegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza niwe yagandaguye Generali Adolphe Nshimirimana. Ngubwo bariko barasohora ikiziga ca Generali Adolphe Nshimirimana, uyu perezida umuhisi Petero Nkurunziza ngo yoba yaracitswe akabaza ngo ese koko General Adolphe Nshimirimana yoba yapfuye canke aracahema aracari muzima. Ivyo vyose vyerekanye ko abifisemwo uruhara no gutinya ko General Adolphe Nshimirimana yoba atapfuye yohava ari muzima akazokwihora kuri ayo mabi bari baciye bamukorera. Bunyoni ngo arabona ko atakindi gisigaye Bunyoni ngo arabona ko atakindi coba gisigaye atari ukuvugisha ukuri ku bagize uruhara na cane cane ko bo babazi boba barakoze iryo bara ryo kugandagura umuhisi General Adolphe Nshimirimana mbere na Lieutenant General Atanazi Kararuza. Abo babagandaguye rero ni abategetsi kandi ngo ababigizemwo uruhara ntibigeze bahagarikwa, ntibigeze bafatwa ngo bahanwe kurushikamangaya atawuzi abo babikoze. Ariko naho bikiri mu mpfunyapfunyo canke mu binyegezwa, Bunyoni arabazi ngo nawe rero yaciye afata inzira arahunga kuko yarazi ivyashikiye General Adolphe Nshimirimana ukungene yishwe akicwa n'ubutegetsi, yarazi ukungene Lieutenant General Atanazi Kararuza yishwe akicwa n'ubutegetsi, ariko abo babikoze
Abo bose bagiye bagandagurwa rero ngo vyamuhaye icigwa ntabwo yari kuguma mu rugo adahunze nk'uko yaciye agenda abishikiriza. Ivyo ni ivyavuzwe na General Alain Guillaume Bunyoni uriko uratangaza ivyo vyose inyuma yaho aboneye ko ubutegetsi bwa Gitega, ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye bugiye kumucira umunyororo wo guherayo vyaba na ngombwa akazokwicirwa mw'ibohero. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.